Om April. Bang Ibu Hajat, Bapak Hajat di Antosar. Panganten sakali mangga. Allah, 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 kembang gadung cu. Bismillah ngawitan manggu. Ayah itu. Moji Soyo. syukur kayang agung. Dedawi di maha suci. Sawasiwi siliwangi. Dedawi di maha suci. Sawasiwi siliwangi. Yang akan ke Pak Haji Adang. Ada rahmat sapaan di Gusti Mang, di Asep Gusti Joker Nu Maha ayah, Suci. Asep Joker. Dadah di apingnya di jari, dadah sapaan pangriksa, dadah di apingnya di jari, dadah sapaan pangriksa. Sareng ka para karuhun apa hajat ibu hajat, nyanggakeun ieu pangabakti. Olah bade hidang di urang awi lega anu balalaki. Ayah orang awal lega. Nyanggakeun ieu laguna manawi bahana katampi sor aya Om April. Mangga urang sesarengan majengkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan nu wajib di dama-dama seni Sunda tuturunan nu wajib di dama-dama nyanggakeun sabrang salayan labat cabe mahan nyanggakeun hatur lumayan labat sae mahan ari nyanggakeun mah hatur lumayan labat sae mahan dilajeng bangga aduh. Nah, alhamdulillah ada Almaraja TV Ayah. Sudah meliput Sanggup. kita ya. Ya, gitu. Ya kan ada mal waka pek tung teng. Spesial keluarga hajat. Asep Joker di Antosar. Mana keprok atau keprok. Wes supayun mantu oge bilih beju tuang sesah kayak ngacleng ya. Nu kudu dipilih. Asep aya gaya Asep Joker. Sugan we kapayun nolol ka dieu nepangan. Neng Yeni Marantika gaya. Tukang kendang odep pisan cucok. Om April gaya. Satengah hate nyumbat gaya nanti. Sarua. Ibu hajat, bapak hajat. Sugan we kapayun. Milih anu bener. Ibu hajat, mana ibu hajat, nu kudu dipilih. Ibu hajat gaya, bapak
lampuku digogodang. Ayo masih Bu Hajat. Masih sayang ayo lagi. bagian ibu disesuai Kali ini dulu. arah yang neng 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 neng. 2000 Boleh 2000. dari saya. Bu Hajat. Lagi sep sep. Masih paling pengker. Arah yang neng cantik so. Majang. Ayo ibu paling dia. Rek disulam, buka cinta kembali. Rek diambil, kurang reda birahi. Rek dipajang, dina gapura kaheman. Akhirnya iulan Nah, ini Mama disesuai lagi. lali wiwi. Rek dirung-rung, dipieling berangkat. Masih mama saya. Dipireus ku kadeuh anu pageuh. Sesuai. Setakayas nopi nosung lamang cinta. Doli Ayo garang paling dia mama saya disesuai lagi. sing tinata adilani. Barana lir bulan om kakak no bager ayang-ayangan. Bolang Ayah mama pada dia. gajak seri bentang semu nyari teman cinta lira ombak lautan gomolong saya rerengan Kajak asih nocan tabir saking geus asih tepang di abdi leungit. Masih ada satu lagi. Masih spesial buat Ibu Hajat. Majeng buat apa yang tinggal lagi? Disewanti keanggangan daun puspa saya pisah dan jadi hiasan pantas saya ditolong daun puspa anu indah mangrupi hiji kenangan waktu paseni duaan manehna milunya reungan di helaran Ibu Hajat kuku di sambaran kuku bang beran di helaran kuku di sambaran kuku bang beran. Ayo apa paling dia? Bisa dulu apa sayang? Ayo paling dia apa? Ayo baru bisa apa? Boleh disesuai dulu apa? Disewanti keanggangan daun puspa saya pisah daun jadi hiasan pantas saya di taman daun puspa anu gurih dipieling berangkati daun jadi hiasan pantas saya di taman di helaran kuku di sambaran
Ayo apa kali dia disesuai lah. Masih buat Ibu Haja. Mama, ayo apa dia mama? Disesuai dulu mama sayang. Masih. Cobi taksir ya abdi anu hidang-hidang santai. Sopir aku mah orang Sumedang henteu ka Bandung. Mun dipilih tak hayang anu pasti. Mun diteang udah Sumedang. Cobi taksir deui ieu abdi hidang-hidang santai. Sopir aku mah orang Sumedang henteu ka Bandung. Mun dipilih tak hayang anu pasti. Mun ditulang acep kang jantan. Ngakak ieu urang gendengan. Udah mah sekagenang. Mun dipilih tak hayang anu pasti. Mun diserang urang kajenang. Soraya Pali Dewa Pak. Boleh dicabut dulu. Masih buat Bu Haja. Boleh diselesaikan. Cobi taksi iya abdi no jangkung alit ibu saya anu cantik. Sopir aku si akang henteu ke Bandung. Menipilih kikirana maneleun. Ari muda disawan itu kan sok maneleun. Apangan naksir ke Ibu Haja deui no jangkung alit. Hari sopir aku si akang teu kegeman. Moal ngisilkeun abdi masa turunan. Ulah rempan pamieun kang bade nyawa. Nabi sayang. Pak Tang nu kudu dipilih. Nyangakeun ka Aleo ah. Om Leo gaya. Nuju dinas. Dinas. Orang awi lega Pak Tang. Milih anu mana? Soraya rok pandang ah. Iye. Mana nu kudu dipilih. Anu itu kaset, anu ieu gaya, anu itu lunyu, anu ieu lincah. Milih anu Aya pandang. anu kudu ditampung. Anu itu gancang, lagi raja dikeng. Anu itu gancang, amen tak putusan lah. Milih anu mana? Aduh. Boleh cabut lagi ya Pak. Aduh anak pada bela pada cinta. Milih si kumain jadi abdi nu rayungan. Aduh. Aduh anak pada bela pada cinta. Milih si kumain jadi abdi nu rayungan. Tenang penting ical pare Pak sakarung. Ayo Pak Endang disesuai dulu apa
apa? Cabut dulu. Cabut dulu. Masih selesai. Masih Atau apa lagi lah. Masih lari. mama enak kudu dipilih anu itu kasih anu ieu lenjang pandang anu itu gaya anu Selesai lagi apa? aduh Masih ya bos. bingung apa pikiran Ja. ya acan bayar nomor wakil aja anu itu gancang menta putusan anu ieu gancang lagi raja dikeun Masih sambut lagi ya bos. pilih anu Ja. bingung Masih aduh bos. lanang pada Nanti bela lagi, ya, pada Bos. cinta milih jikuma itu jadi abdi nurayu Masih ya Pandang. Sambut lagi, Pandang, sayang. Dua lanang pada bela pada cinta milih jikuma itu jadi abdi nurayu Hiji wae apa? Dua, kasih tilu, opat, atur nuhun. apa deh
diri mali mengajau malian aji kaki pandang kanti ay aku dia saksi bikin bangga kawi masih coba dia ulin ku memilih pusing pusing ke tuluku pusing ke Jakarta karena kesana sang pusing ke tuluku pusing ke Jakarta kalau jaminan masih boleh awal diselesai dulu cabut mual tajan diselesai apa masih bos jadi ije bulan jatun beragawian duit melai epuk bayar batu seribuan pada ije anda bayar sinde kali kumang anda hutang jatun hanya pacik kakalunan aja para pacik kaki kaki kakamian mangan cina kita di sari bulan karena awi bikawin pala kawi masih terhijau mahi dia cuma milih pusing pusing ke tuluku pusing ke camaka tadi mengilu sang pusang ke tuluku pusang kaca kanda tadi kesana dewa Allah Bang Mung Hideng. Enak gening. Agus Leo aya. Ayah tak di pajan jarang asik bos bola salira awit teh pangajul buah anu ngibing badea moal lantaran tiket so